Ялсамане дайхуш берш муьлш бу? АллахӀан хьакъ лардинарш. И вай лар ца дар бахьана долуша, Ӏедал болх а боьлху. Ширк лардо, ширк леладо, керста нахана гӀончой хуьлу, керста нахана гӀарчӀ-Ӏовле дӀахӀуьтту, бусалба нахана тӀехь зулам до, аьлча царна ца девза АллахӀан хьакъ. Цу юкъа йолу ша бусалба ву олу цо. ТӀагӀут лардо, цу юкъа йолу ша бусалба ву олу цо. Хаийла цунна, тӀагӀут лардеш волу стаг бусалба хила йиш йоций. ТӀагӀут дезаш волу стаг, и дӀахӀоттош волу стаг, цуьнах хьакхавелла волу стаг. Хуьлийла иза топ лаьцна лаьтташ цигахь. Хуьлийла иза арахь, я чохь, я кехаташ лелош, я царна горгам хьоькхуш. Башхо яц, тӀагӀутана гӀо деш валахь, иза царах цхьаъ тӀагӀут ву. И ша дерриге хӀунда до? АллахӀан хьакъ ца девзан дера. АллахӀан хьакъ довзахьара, цара и лелор дацара. АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга муха кхойкху? Ва Хьажи олий, ва Ӏавда олий. Дера кхойкху АллахӀан хьакъ шена ца довза дера. «ولا تدع مع الله أحدا». Шен, ша воцчуьнга кхечуьнга цхьаьллиг цхьаьнга ма доьхийла, ма боху Дала. Кхин маьӀна цуьнан долуш дац. Мел веза валахь, мел сийлахь валахь, авлияъ хуьлийла, пайхамар хуьлийла иза, маликаш хуьлийла иза, ма деха цаьрга, боху Дала, шега бен. Нахана ца девза и хьакъ, царна дӀадовзуьйтуш дац и, царна дуьйцуш дац иза. Дин тӀе хӀумаш доьттуьйту, амма и ша дерриге хӀун ду? АллахӀан хьакъ девзаш дац нахана. Цундела эзаршкахь вайна бевзаш болу нах бу ширк деш. Царна хьоьхуш дац. Эзаршкахь дин чуьра арабевлла муртадаш бу, керста нахана балха а бахана. Царна дуьйцуш дац. Я дуьйцучий хӀинца цара дӀа ца лоцу, цара шаьш шахӀадат далийчхьана бусалба хуьлу олу, тӀагӀут лардеш болушехь, керста нахана балха бахана болушехь. Хаийла царна, цара шахӀадат мацуза даладо, церан духуш дуйла, уьш мел бу керста нехан тӀагӀут лардеш царна балхахь. Хаийла царна, церан къобал доций, хаийла царна, коьртара хьал долуш доций, цара и меттахь тӀагӀут лардеш далош долу шахӀадат. ХӀунда аьлча АллахӀан хьакъ дохош ду. Ткъа шахӀадат далош волу стаг муха хила везаш ву? ШарӀ дӀахӀоттош, шарӀ лардеш, шарӀ дезаш, уггар лахара ша и дӀахӀоттош къахьоьгуш вацахь, тӀагӀутана гӀо деш хила йиш йолуш вац иза. Амма хуьлу иза, царах цхьаъ хуьлу иза. Цу кепара иза АллахӀан хьакъ лар ца дар ду. АллахӀан хьакъ хьадуьйцуш ду Къуръанан чохь. АллахӀан хьакъ хьадуьйцуш ду суннатехь. Даиман массо а хенахь пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, баьхкина ма бу нахана дуьйцуш, дӀадовзуьйтуш АллахӀан хьакъ. Ша АллахӀан хьакъ-м массо а хьукам лардар, массо а цуьнан омра кхочушдар ду.